Opa! Mozinho, di kel jetu rapazinho di Kiminta. Rapazinho di Kiminta, Kiminta Deus toma, N fika na mundu. Fernandes sta ku vida inda. Nem N kai ku namora i ka tene gosi, pamodi N ka ta fala ku el. El fla ma el mora la do, la senti ta lana, sima si dona. Mozinho, e, mozinho, rapaz di Kiminta ya xatia. Go, yo, go ki N ta papia go. Rapaz dja txoma na tilifoni, da kuza di liga. Rapaz di ta kre paga-m dinheru pa N ka fla. Não, como? Mi sura milheiro não tá, não tá fazendo, não tá, tá falar. Rapaz, diz tá mandando mensagem de dedo bloqueando telefone direto. Rapaz, falou um coisa. A mim tá fazendo um coisa que não sabe. Não tá falando rosto, a mim, mim que tá para pegar montagem não. Rapaz, diz tá falando um coisa. Não tá para usar tinha os coca. Mas basofo, mas sabe homem de tarde se cama tranquilo, homem que tá sai tá tá bem aqui tinha casa que tá com o diabo dentro casa. Não sabe que você quer felicidade? Pamo nhos ta ganha un monti di dinheru, ma vida nho ka ten don nau. Zé Kadial nho ka ten ma grandi ki don nau. A nho, nho, nho si ka entra pa bos nhos koka, ma nhos ta fronta ku mudjer dentu kasa ki é verdadi lu livru ya da. Ka mesti txoman nessa ba, pa nho paga kel vidru la. Dja pun vidru pa baxu, vidru ya nton ta ben. Koma la un kusa, koma di a omi, nos omi, aves é nos me ki ta ku, nos me ki tra nos kadera ku po. Koma ba ku ten mudjer dentu kasa polo menu nho, nho no ruspeta. Ave no ta sai lonji dimas. Omi, bu sabe pamodi ki rapaz di di Suísa tene mural si? Rapaz di Suísa ta da mininu soku na boka, ma rapaz di Suísa ka sima Cabo Verde, na kel otu rapaz di Fransa, tolobasku, i ta da ka ta papia ku rapaz di Merka ki ta so dadu un kusinha dja ka dja papia. Nau, rapaz di Merka ta da sukundidu, ma so ki mudjer sa ta pegadu na tilifoni. Ave Maria! Ma ka ku ben txoma, N fla Nelson, di si mora kel mo nen ka konxe, mo ki nos amigu, mo mo N konxeba el kantu ki N baba Suísa primeru bes na 2019. Mo fla Nelson, vídeo kel-li é pa mi. N fla, ma mi ka ta faze vídeo pa bo, mi sa ta faze nha vida normalmenti la. El fla, mo, N ta konta verdadi, nha fronta konpa. Nunka ka bu fla un omi, yo fronta ku kel, kel, kel kusa ki no nu ta ama, kel kusa ki, ki nu ta tra, nu ta, nu ta ranja pa nos vida toda, pa nu, pa nu fla, nau, nu ta ranja mudjer pa nu vive djuntu, pa nu ten fidju, pa nu eduka. Konpa, dja ku sta, a ku sta muradu dintu ku mudjer, ki bo dja bo ta xinti un pezadelu, konpas. La nsin bo ta, morti ta ten. Un dia bu ta kansa, un dia un kusa ta pasa mo. Credo! Si ki stadu! Kada ba dize ku ta kre paga dinheru, mi ka mesti dinheru não. Como então logo mi ka mesti dinheru di, di sofrimento. Só ta passa mãe dentro casa com mulher, timendo ka matado fica lá. Mas mi ta kre pe, pe lombau pancada pra. Porra, bo com mulher dentro casa, bom então bo, eh, bo, bo mulher afinal mulher ku tene ku se. Porra, homem ta, é ka mulher que ta afronta com homem não. La Suíça, ma rapaz 18 também que basofa de que nhos tene, nhos ta da nhos ta ter caron. Deus ka ta nhos tudo kusa não. Deus ta nhos caron, muito ganha muito dinheiro. Ma tanbe filis dintu kasa mi nhos e kai nau. Ami nka mesti ami mesti pa Deus dan vida ku saúdi Deus ba konpanha whisky pa ntoma N tene beia la na kasa nha mudjer la na kasa ta peran trankilu ma ka ta frontan nau. Ami nha mudjer ten kodi tilifoni ma mi ka ka ta frontan. So ki kusa ki N ta faseba antigamenti e ka ta seta. Nelson mi N kre ser filis mi N ka kre ten un omi kada bes ki N ta sai ka ami nha N konxel pur isu ku ta para si ku ka para nhos ta paradu konpa abo nhos tene ma un kusa go rapaz di Suísa ten un kusa ki N sabi. Rapaz di Suísa ta kume algen. Kel-li é verdadi, mosinhu. Rapaz di Suísa é ka sima rapaz di Fransa ki ta ten ku di Luxemburgo ki ta ten mudjer, ka ta ten, ten mes ka ta da obu. É kel-la, kel-la, é kel-la, é kel-la ki é verdadi ki es ka ta kre sabe. Kel-li ki é verdadi ki munta algen ka sabe sufrimentu. Rapaz di Suísa, mininus ta pega, ta toma karton, ta toma txabi karu, ta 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 toma txabi karu i ta texou, ka ta dexadu bai, i bu ta txoma na tilifoni txeu, ta blokia algen na ate meia ta blokia. Mosi, N ta manda un rekadu pa tudu mudjer ki sta na Suísa. Mosi, ten monti pesoas na Suísa ki afronta ku omi, ten monti omi ki afronta ku mudjer. Ma N ta fla nhos un kusa, mosinhus, N kre pa nhos tudu pa nhos sai ma mudjer, nu ka ta ranja mudjer pa nu fika ku pesadelu, nu ta ranja mudjer pa nu pari, pa nu pa nu kiria, pa nu ten un familia. Di ja ki nu ta tene mudjer dja ki nu e un pesadelu dintu nos kasa. Konpa bo ka tene mudjer bo te diabu dintu kasa. Di manera ku ma di manera mo sin ami N kustuma txoma ki N ta papia ku mos ki mos ta papia ma nhos para di kel bazofaria ma tene e gaju fla mi te katarpila la Kau Verdi mi tene ku oitu kasa la Kau Verdi la kavi ta papia ku mi mudjer ben pega toma tilifoni da kusa pa baxu pa ke ki bu ta konta mintira go ami ku mi bu ka ta kume. Pur ki bu ta konta mintira go? Konpa si kre bu tene avion na seu mas ami importanti ki ta konta é pa N txeka pa N txeka pa N da nha mudjer un beju na boka pa N txeka pa N deta pa kabesa da-m pa N da ku el da sofá pa N rinka kaxinha pa N da ku obu pa N sta detadu pa N txoma nha irma ki ma nu ta papia na tilifoni pa pa N fase un kusa eradu pa e txoma nha fidju pa fla fidju bu pai asa ma N sta di kaminhu kel meste kel mudjer ki N ta sta di kaminhu ta fla ma N ka meste mudjer pa pun medu pa pa pun medu Mosinhus omi a ku sta ku mudjer ku ten ora ki a kasa, ku sta ku mudjer ki bo ki bo bu ka pudi papia ku ningin na tilifoni, bo bo te bu mai. Kompa, gaju fla ma si mai minha kompa si nha mudjer ka gosta di nha mai. Ku atxa rabia ma mudjer N gosta di sima pai ma se ka nha mai bu ka ta naseba ma ka ten nada aver ka di N ka ta seta nha mai pa papia mal di nha mudjer ki N sta djuntu ku el ma mo sin aves ami N ka sa kuse ki rapaz di sima rapaz di sima N ka sa si ka mudjer ki ta fase no N ka sa kuse ki ma la la Suíça ka ten korda no e sima Luxemburgo Luxemburgo sa ba sa ba Luxemburgo li ka ta ka ten kusa di korda di ke paranoia sima França ki es ta kore pa pa Miami o pa li o pa la o ta kore kada un kada un grupu di somada ten un ten un kasa mestra ki es ta bai na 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 ke na ke na la pa bera kadu di norti pa la ma kel otu mininu di Santiagu ku ku di praia ku es ta ku di Tarafal es ta bai la Miami Miami é un modi kel kila mi ten un monti mi ten un monti di omi ki ki nos amigu ki ka ta bebe ka ta bebe ka ta fuma ta bebe ta fuma ka ta da kadiera ka ta da kadiera pamodi é un monti di manera ki sa ta fasedu dimas abo nta atxa bu mon la fiansa detadu asi dja dosenta diabu dja xinta riba piskos. Ka nho bai igreja nau. Ma rapaz di Suísa, konta nho verdadi. Nho pensa ma nho tene bon karu la Kau Verdi, bon kusa, mas ami, ami nka mesti bon karu ku bon kasa nau. Ai oli, nta txiga kasa, nta txiga nta bebi nha whisky, nta bebi, ti nka bebi, nta nta dra kobu, ti nkoka. Ami kila ki nha felisidadi, pa labanta sedu pa nha mudjer fasi kafe pa mi, pa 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 ntxia di trabadju. Kila nka ta konta mi tira nha mudjer sta li sin. Pa ntxia di trabadju, pa ntxiga pa nta fasi karni, ami ntinha dintu nha kasa tinha regra ki mi ki ta pui, mi ki ta kusia karni, nha mudjer ka ta trempa, mi ki ta trempa panela sima nha obu, pa fika trempadu. Ki a ki trempa ki nu kume nu ta bone kunpanheru. Agora ten un monti di omi ki ka ta ka ta txega kasa pamodi si bu txega kasa e ta kontra ku e ta kontra ku diabu dintu kasa. Abo kili kuzê? Abo makaku bebi ba feria tilifoni seka kuzê ku ba fasi feria bo so ta me pol. Ten un monti, bo ten nobidadi na txada di no di Suísa so ki N ka kre fasi live pa Suísa ma la pa di Suísa. Di kes live ki N ta ki algen ka ta fla e so rapasi ki é nha brother, bu sa ntende? Ma rapasi N ta fla un kusa. Koma, N ta konta-u verdadi, mosinhu, tudu ke dimás ta fase mal. Aves, mosinhu, é na kel-la ki ta ben mórti. Aki bu ta lebadu korda seku dimás pa poku kusa, nhos ta labanta mon pa kunpanheru. Abo N ten makaku bedju ki fladu ma txomadu txomadu pa un kusa, N ka sabe si é di festa ku sela. Mi na oia mensaji, pega kel algen ki manda. Aves, munti di nos, nu ta kaba ku nos karera atraves di mudjer. Mudjer ta, bu ta atxa na kualker skina ma. Mosinhu, munti omi sta sta dintu kasa ku mudjer, mas e ka sta dintu kasa ku mudjer, nau, e sta dintu kasa ku diabu. Nho fla mi, mi ki fla. Oxi é so pa mudjer, é so pa omi ku mudjer. Bon, un kusa go. N ta konta verdadi, koma, N ta konta verdadi. Ten un kusa ki mi N ta konta verdadi. Mi kantu ku fla-m kel konbersu li, N ka sabe si bu sta drogadu, ma abo N atxa ma bu ka ta bebe. Pamodi koma, mi N ta atxa mutu stranhu un omi ka ta bebe, ka ta fuma, ki N ta fla. Pamodi avia bu ta oja algen la, bu ta fla, no, kel-la é santu ki sta la, avês é un diabu ki sta la. E, ma e, mosinhu, o, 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 nho para, nho para, mosinhu. Sesta-fera ta sai novu múzika di Tino, Amigu di Verdadi. Ten sin, ma ka ten txeu. Nhos pripara pamodi ta sai sesta-fera, Amigu di Verdadi. Uh, nha mãe, kel-la é fasedu pa mi propi. Oh, nha mãe. Mosinhu, amigu di verdadi, e, amigu di verdadi sta ma, avês amigu nen dintu kasa ku ta tene. Nho para. Mosinhu, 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 26 na Lixonburgu sabru, ten rapasi di Belu Fredi na Luxonburgu na Vanite, kansadu ti 8 ora ti 8 ora di sedu. Pa noi pa na brinka pa tudu kobon ku ladera. Tudu mundu sabe. Mosinhu, N ta konta nho verdadi go, ka nhos atxa rabes go ma. E nha brodas ku nha brodas, un munti di nos nu ta mostra na internet ma nos é un pesoa, realidadi nos é otra pesoa. Un munti, un munti, mosinhu, N ta fla un kusa. Ami N ta, ami N ta fla sima sta li mosinhu, ami é omi sima tudu omi, Ô ntende? Sima tudu omi. Ami N vivi, ami N ta konta, mi idadi di idadi di 14 anu N vivi ku mudjer pa oxi. Mi nunka N ka ten pelo menu 3 mes pa N muda mi so. Ami senpri N vivi ku mudjer, kada setu, kada un pa si ladu pa si montanha. Foi don mudjer un ki dan, un ki ama mata mi ku kel otu ki ta dan bafatada manenti, ma tanbe el ta kume ami sabi tanbe ki di vez en kuandu ta kuza. Gosi kada ken ta da si ladu, gosi N ta nha familia, tudu trankilu. Ma N ta fla un kusa mosinhu, Mosinhu, aki nu ta aki nu ranja mudjer dja ki nu ata xinti medu di mudjer ki nu ta ranja. Mosinhu, nu ten un kusa ki nu ten ki ta fase ki ka ningen ka meste fla-nu, mosinhu. Aki nu ten un pesoa dja ki ata inkomoda ku kel ki bu ta N ka sabe kuse ki monti di nos. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, mi nunka N ka ta involvi nha mai ku nha mudjeris. Djo mi ranja mudjer mas beju ki mi, dja ranja monti, ma nunka nha mai, mi un bes ki nha mai pergunta-m si N gostaba di un pesoa, si N ka meste limia nomi, ke pergunta mi, ke pergunta mi. Ma mi ka sabe kenha ki fla-l, Ah, Nelson é nobu, bunitu. Algen ki fla-l, el fla sin ki el pergunta li. N fla, Mamai, asuntu di kel-la, kel-la é mi ki sabe. Pamodi ki ta deta ku mudjer é mi, ki ta da kobu é mi, ki ta xinti é mi. Nunka el ka fla-m más. Má sta un monti di algen ki sta sufridu ku família dintu kasa. Mosinhu, kusé ki bu ta ranja mudjer pa kê? Bu xinti medu di propi bu mudjer, bu xinti medu pamodi yo fasi un kusa. Ami gosi di nton si si N trabadja ki i nha patron ten un ora i ki nu podi pa nu tirmina un trabadju, N ta sai trabadju sinku ora dja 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 seis ora pa N sai seis ora pa N txiga kasa dja mudjer ta matan pa mudjer ta atxa ma N ka ta deta. Mosinhu nu ten ki ta sabi, nu ten nu ten ki ta mosinhu aves tanbe sima sta li N ta da mudjer razon pamodi mi N ka sabi kuse ki N sa ta anda ta fasi. Pamodi munti omi ta pensa sima diabu. Ma bo tanbe minis tanbe fladu minis tanbe sta ta txupa ku grandobu ku tudu ku furu ku tudu pur isu ki rapaz sta tudu duru. Onzi, fala nha un kusa. Si nhos kre ser felis nhos obi nha konsedju. Ami nta fla, mora rapaz ki sta di 40 anu, nta fla, nta fla sima mi. Son munti omi ki dura ku kume algen. Ma mosinhu, su kre sabi un pitada ta txiga ta sobra. Si tudu ora bu djol na ora ku ta di trabadju bu sta kasa di banhu mudjer fla no no ben ben kume bu sta trabadju bu txeu di trabadju no kume anti bu ba toma banhu bu ka toma banhu bu ka janta i dixan dixan xinta na bol i kume sida ku kadera pa bu sta fartu ba ta kume bu ta more bu ta more bu ka ta pudi e pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu nu toma kuidadu i tanbe N ta fla ke mola N ta fla di suisa ma ka pa ma tudu algen di suisa mosinhus ten algen ki N konxe na suisa ki nunka sabia mi era bon pesoa si pesoas ki N pudi dja tinha konxedu antis. Ami N gosta di fla verdadi, ma ten monti pesoas ki gosta di. Monti algen ka sta obrigadu di txoma ningen pa konta kusa ku ka ta pasa. Pamodi monti algen é enprezáriu, monti algen ten karu, ten karu. Mosé, ami N kre pa N ten vida ku saúdi, pa N ten pas dintu nha kasa. Monti, monti di nos nu ta mostra realidadi, ma nu ta vive un sufrimentu. Bo ta ntende? Mosé, N oia kusa ki N ka ta kre oia. N oia algen ki N pode tinha konxedu a monti tenpu. Nen konxe algen ki ta trau te bariga di mizeria, nho ten doni ka ta fladu si, ma verdadi pa fla, no koma ten un, na suda ten munti zangadu, ten munti ki sta ki sta dintu kadia, ma so ki so ki sta dintu kadia ma fora, so so munti na txal na txal na txal na txal na txal. Abo ten mon la suisa ki nu ta papia ma nenti gaju ki ta fla mi tene mi tene Ma so ki ami pa ke ki el ta konta mintira ma tene katrapilha ma tene keli ma abo ku ten 22 anu pa trabadja inda bu tene katrapilha ku tudu ke kusa na mi ten katrapilha pa mi fasi live pa mi fla nau su tene katrapilha mi nta kobrau 200 euro el fla nau mi ta pagan propi pa fasi video pa luga katrapilha ve so kasi mudjer ben papia ku mi ka pegan blokian. Fla el é un mintirozu ki sta li, nen na trabadja. Mosinhu, mintira, mosinhu, N ta konta verdadi. Mi mintira ki más N ta pega. Aki N ta konta mudjer mintira pa N da ku oku. Kel-la N ta pega. Ten monti algen ki meste, ki meste kai na realidadi. Ten monti algen, mosinhu, sima sta li. Ami é un ómi ki nunka N ka fla ma N ten karu ku kasa, ku móta, ku bisikleta. Ami senpri N garanti kel biroti ki N ten pa un sin ke ami N ka tene karu, N ka ten kasa, N ka ten nada. N tene mô pa N trabadja, grasas a Deus. Nha fidju kuatru dia ka sta na Europa. N ka ten nha mai oxi. N ta N ta foka na nha fidjus. I N ten monti amigu tanbe ki mudjer sa ta manda, ki ta sota di un manera ki N ka sabe. I ten makaku beju ki N ta fla, kel-li ki N ka txigaba na Suísa, mos i mos e papia ku mi, nu ka kaba ta diskuti un kusa ki ka bali pena, mosinhu. Mosinhu, ka nu, ami N ta konta nho verdadi, mi oxi N ta da tudu algen konsedju ki ten si mai, un ta fla, va bo ki ten bu mai bibu, tudu nos ki sta li ki nu ten nos mai bibu. Mosinhu, ka nu mustura nos mai ku mudjer ki nu ta ranja, pamodi nos korason e ton grandi ki ta resebe indimigu dintu del, imajina kenha ki pari-nu, mai ku ku mudjer, kada un e ten amor, bu ta xinti amor te pa garafa di wiski, bu ta xinti amor te pa pe di po. Bu ta ntende? Ma ka nu mustura mudjer ku mai. A ki bu ten mai ka ta fila ku mudjer, e dos ki ka ta fila. Kada un fika na si lugar. Ka bu toma, ka bu dexa bu mai flau nada kon kusa di bu mudjer, pa flau ma bu mudjer ka bali, mas akilu. Abo si bu mudjer, bo ten ki ta fla bu mai verdadi. Mamai, oia, abo bu pode atxa nha mudjer tudu kila, ma kel-li ki N ranja pa N fasi familia. Abo, munti di nos konfetanu, nu ka sabi fala ku nos grandi. Nu, pamodi nos grandi, nos grandi, ma ka pamodi nos grandi, e ten ki ta fla, e ten ki ta, ami si nha mai ka gosta di nha mudjer, kuse ki N ta fla? Mamai, si bu ka gosta, kila é bu prublema. Ami N ta fla nhos tudu ki ten mai bibu, mo, si, si mai ka gosta di nha mudjer, mosinhus, nhos ka pode djunta ku mai pa nhos maltrata bu mudjer, ke, kila ku ta da kobu. Mai é mai, amor di mai ku amor di, di mudjer, mosinhu, é sima seu ku tera, ka ta mustura. Pamodi amor di, di mudjer é un, é un kusa, amor di mai é otu kusa. Diskutimentu di un manera so pamodi mudjer ka gosta di, di, di minina, mina, N ta konta verdadi koma. Va, kel mol li, kel li, parse ma N ten ki ta fla-u pa toma konta del. A sériu, N ta konta verdadi. N ta konta verdadi, ma kel la di manha ki mina papia la, mina papia, si kre si fidju ta skodje. Mosinhu, ten kusa ki ka ta fladu ta skodje. Mosinhu, aves bu ta gosta di un mudjer di verdadi, mas aves bu ta kaba ta xinti ódiu di kes pesoa. N ta fla nho pa mi, N vive ku mudjer ki ka gosta di nha mai. Mi si ka gosta di nha mai, kuse ki ten aver? Kuse ki bo ten aver si bu ka gosta di nha mai? Kel-li é bu prubléma. Sô ki mi N ka ta, N ka ta, N ka ta mete-u na asuntu di nha mai, N ka ta dexa-u pô papel di nha mai. Kada ken sta na si kantu. Fika na bu kasa, N ta fika na nha kasa, ka ten prubléma. Pa agora, mosinhus. Pa mi pa N briga ku nha mai, pa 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 mudjer pega nha mai pa blokia. Pa blokia pamodi é ku nha mai é ka amigu, é ka é ka amigu pamodi dja dikuti ku nha mai ku nha irma, dja pega dja blokia nha mai, toma nha tilifoni pega blokia. Mosinhu, nau nau nau. Mosinhus, nha mai ka sta obrigadu sta ku ka sta obrigadu gosta di nha mudjer. Nha mai ka sta obrigadu gosta di nha mudjer. Ami tanbe N ka sta obrigadu gosta di mai di nha mudjer. Ami N ka gosta, ami ki N gosta di di si fidju pa N da kobu ti ki kaxinha ratxa. Ami N ka ten nada a ver ku sogra, sogra ba pa infernu. E si tanbe, si nha mudjer ka gosta di nha mai, mosinhu, tosi Adan, si mamai ka gosta di nha mai, mamai bu ka bu ka gosta ka ten nada a ver, ba gosta di nha pai. Ba gosta di bu omi, ba gosta di dexa nha dexa nha mudjer ketu gosta di mi. Tudu kel amor ki bu ki bu ka ta xinti pa nha mudjer, pu tudu bu pu na mi. Ma prublema di nos kabuverdianu sa kuse ki nu ta fasi? Aves ki nu ta sta ki nu sai di trabadju ki ta txoma no mai ki nu ta manda nos 50 interu, nu ta junta ku no mai. E kel-la ki N ta atxa ma ben nu ka tibi di papia ma mina di manera ki papia a dadu va dadu gaju ba fatadu. Kel-la kel-la la. Si gaju ba fatadu e na bariga ki da. Da blan. Da ami dja N ka tilifoni ka parse online mas ami ka nada ku mi. Ami so N ka ta fla-m asin. Ami N ka ta seta nun mudjer ki N ta sta ku el. Si si N oia ma nha mudjer ku nha mai ka ta fila, N ta xinta N ta fla mamai, ami kel-la ki N skodje pa N fika ku el. Pamodi amor ki N ta xinti pa amor ki N ta xinti pa pa nha mudjer ka ten nada a ver ku amor ki N ta xinti pa nha mai. Nho ka ta fila, kada ken fika na si kantu. N ka ta seta nha mudjer pa papia mal di nha mai, N ka ta seta nha mai pa papia mal di mudjer, ma no kila nu ka ta fasi nos kauverdianu. Nos kauverdianu nu ta dexa ki nu sai, aki nu a trabadja nu ta txoma no mai nu ta papia mal di no mudjer ki nu ta dentu kasa. Pur isu ki mudjer ta transforma di ke manera la. Nu ta fala mal di no mudjer, no mai tambi ave otu e lingua rara ku lingua kunpridu, otu ku boka, otu beju ku mama ya kai la pa txon na ve di pera ora morti i ta buka infernu. Ta txoma kel otu kunhada ki ta txoma si fiju ki ka ta fila ku ku nha mudjer, ta txoma ta ta mostra tudu mensaji ki mi N papia ku el, e kel-la ki ta pui mudjer ta mostra mi ki ta manda. So ki N ta atxa bizar mudjer ka pode blokia un fiju. Da stop. Da stop, mosinhu. Da stop. Ami N ka ta, mosinhu ta konta verdadi. N ata intende kel mina, pensa mina, ma so ki mina ta diskonta riba mos Pa ka papia ku si mai. Pa ka papia. N fla, dia ku ta papia, ki N da konta ma papia ku bu mai, abo N ta mata. N fla, mina, N ta konta verdadi, ya odja, mina, kili, ke diabu sta na mundu. E, e, va ku atxa na mi mai, la di, la diabu sta na mundu. Não, N fla, não, N fla, mina, N ta konta verdadi, kili N ta alerta povu pa sabi. Mosinhu, mosinhu, kusa mas sabi ki ten na mundu é pa sai di trabadju, pa sai, pa ba trabadja, pa bai, pa ben, pa ben pa atxa pas dentu bu kasa. Mosinhu, é mutu poku algen. É mutu poku algen ki bu ta odja, ki bu ta odja dentu si kasa ku si mai ku si mudjer tra dretu. Aki nu tene kela mo si nu, nu, nu tene tudu kusa na nos vida. Mo si aki tanbe ki bu, no, nu ka ta rasa ki no, no so maldadi ki nu ta pensa ku kada un. Sempri dentu nos kasa tene un diabu dentu nos kasa. Un monti algen pa bon ki nada ka ta da sertu pamodi monti algen ata fasi so algen kusa di algen pa ka da sertu. Bu ntende? Mo si é difisil pa bu ba kasa di un algen pa bu atxa nha mai ta mura ku mi dintu ku nha mudjer tudu dretu tudu sakedu ta fasi kumida pa nu kume tudu trankilu gosi tem senpri ta atxa fla fla mo ki tudu ten na mundu inda ten un munti ki ten amor ki ten karinhu ma ten un munti ki so fla fla ku linguada so fla fla ku linguada mi na ta papia di un forsa mo sinha ka nu skesi ma kel algen si nha mai ka parin bu ka ta fikaba ku mi dia ki N da konta ma papia ku mai abo bu ka ta fla ku ningen nunka mas mo sinha ten palavra ki ka ta fladu algen N ta diskulpa, N sabe ma bu ta oia live. Mosinhu, ten kusa ki ka ta fladu ki memu ki nhos ka ta fila, memu ki nhos ka ta fila. Mosinhu, N ta kre pa nos tudu nos omi pa nu sipara a mai ku mudjer. Mosinhu, dja N oia un monti omi ta djunta ku ah ki bu ta papia ku mamai, bu ta pa ah ki é tola la, un dia N ta larga-i, ah kel-li é kabali, eh mame ka ka liga-i, el é un nanpestona, el é un nos. Mosinhu, nu nu para ku kes kusa la nsin. Nu nu para ku baxa algen ki nu ta deta si baxu, nu ta deta riba del aki na kasa. Nu para di baxa kel algen ki nu tra pa nu fasi no mudjer. Nu nu para di junta ku familia pa nu straga, pa nu pa. Pur isu ki familia ta tene forsa dimas. Familia ta tene un forsa, un forsa. Ei, mosinhu, ka nhos skese, 26 nu tene Kamoka na Lixonburgu. Tudu ken ki kre panha bilheti pa entra kontatu ku mi, N ta N ta manda nhos link di tiketi pa nhos panha bilheti, ok? Pur isu, mosinhu, pamodi ki N oia envirason di minina? N vira son di minina. Bu ta oia na, na manera ki es papia ku mi, bu ta oia ma ami N ka ta limia nomi di ningen, mosinhus. Mosinhu, ten kusa ki N ten ki ta alerta mundu, mosinhus. Si bo bu tene un, un, bu te, bu sta ku bu dentu kasa ku bu sogra, konpa, e ka tudu konversa ki ta fladu algen, konpa. Si bu sabi ma bu ka ten rezan, ka bu meste grita. Si bu sabi ma, ma yo fasi un kusa eradu, ma yo kebra un kopu, ka bu fla mi ningen. Ka, ka, ka bu dexa ningen papia ku bo. Mosinhu fitxa mudjer dentu kaza mi ben txoma el pa mudjer forti mudjer dentu kaza mosinhu pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu no no para ku ta konta pesoas kusa eradu na manera ku ta oja la nsin mudjer sabi tudu kusa dentu kasa ki el ta ben di propi i si maridu. Konpa ku atxa rabes ma omi pa periodi ku sta tristi. Mosinhus, dia a ku ta mustura bu mudjer ku mai, konpa e un pilon di gera ki kela dia ku ta sai la su ka sai pa simiteriu un ta da gera mosinhu. Pamodi mudjer ta sabi tudu kuse ki a ta pasa dintu kasa. Ami ami N intendi tudu, N ka kre mosinhu tristi kusa ki ten na mundu. Kutu ki ten na mundu. A ki bu sta ku un familia ku sama bu mai ka ta mutu fila ku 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 mudjer. Invita di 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 papia asuntu di la na kasa, invita di sempri bu ten ki mosinhus, anos si nu ka da no nu ka da pui no nu ka da prioridadi na no mudjer, mosinhu mai ta sta la si kasa aves ta kre manda dintu nos kasa aves, ma kila pamodi ki ta manda? Pamodi é nos ki ta pui mudjer nu ta da prioridadi na familia pa manda. Abo mi si mas ta ntenha mudjer li sin, e ki familia ki kre pa manda dintu kasa gosi mi nta kumia ku un familia, nta da familia ku obu, gosi N ata kasa, si mesti obu e familia ki N ta txoma pa manda ku obu. Nha purgunta-l li, Nau, mosinhu, nu ten ki ta bu família na si lugar, mosinhu. Mosinhu, N ten nha irma ki más N gosta di, N gosta di el, e un, N ta pui na lugar di nha mai ki e ti la, ma e furta munti kamisa, ta munti kamisa ka ta dan so karu, toma un kamisa di 300 eru ki N dadu, ma N ka ta kese, dipos N ta toma. E, ma nunka, nu ka ta entra na asuntu di, nu ta entra na asuntu di família so ki duense. Si bu sta ku omi da-u bafatada, ka bu meste fla-m, ba pulísia. Pa ke? Bu ta fla-m pa N bai pa N ba mata-l, pa N ba kadia? Pô fika outra ko? Não. Bu tem problema ka ta fila, ka mesti fla nhos resolve nhos problema. Mi também tem nha mulher. Nunca nka ta nka ta deixa num família. Tem alguns linguarado, mas nunca ta deixa num família mete na assunto de nha mulher. Nha mulher é mi ki ranja pa mi. Família é nha mãe ki danu. Então, cada um sta na se lugar. Só mete boca, n cumpra martelo, n txoma Mamadu, n ba n ba mi nhame ou n ba fase corda mata. Mas nada. É kuzê? Ta mata família. Ou munti família ta mata família. Ami nka tem família ki mata família pa dinheiro. Nton, kuza ku ta fase? Pur ki N ta fla nos tudu ki sta na mundu mosinhu? Prumeru, mosinhus, kusa más tristi ki ten na mundu é pa bu sai sima sta li. Dja N sai pa N txiga kasa, pa N txiga pa N atxa pesadelu, pa N atxa i nha mudjer xintadu ta txora pamodi i konbersa ki nha irma dja manda ku nha mai dja manda ki ta ta striba siparan di dentu kasa ku nha maridu. Abo bu sta la bu ta seta. Mo si N ta txega kasa gosi, N ta atxa un algen ta txoma nha mudjer di nha irma ka gosta, N ta txoma, N ta fla, Nha irma, pa la gosta, sta na moda i omi, mudjer, irmon ku irmon ta kume, ma ami inda nau. Ami, nha mudjer é nha mudjer, ami N ka ta seta ninhun familia pa N txega kasa pa pa ta ka nha mudjer. Pamodi mi N ka ranja mudjer pa familia, mi ranja mudjer pa mi. Ami N ka kre pa ninhun familia gosta di nha mudjer. Mi N kre so pa mi pa N gosta, pa nu gosta di kunpanheru. Pamodi monti di nos nu ta panha, monti di nos familia nu ta djunta ku familia, nu ta djunta, nu ta papia mal aver di mal. Ami N oia monti mudjer. Ta xinta dentu ku ta xinta ta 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 kontra ku ta ta kontra so primas primas irmas ta xinta ta papia mal di ami nta se nau si dia aku é un algen ta papia mal di propi si omi el ka sabi nen kuse el ka sabi nen kuse ki é amor algen bu ten ki ta proteje kel pesoa ku ta fla nta ama kel pesoa ki aki da duensa ave ta ave ta duense gosi di dja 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 verdadi Deus dja fla verdadi nhos oi nhos oi nhos no ten ki ta proteje ken ki sta ku nos mosinhu gosi di nsin Bu ta da un kazu gosi di nsin, nen bu irma ka ta sta la pa bo, nen bu ave bu fiju ka ta sta la pa bo. Pur isu, mosinhus, mudjer ku familia, munti algen sta di riba pa baxu atraves di familia. Mosinhus, si N fla nhos mensaji ki mi ta resebe na mundu di mudjer ku mudjer ki sta ki sta ku prubléma dentu kasa atraves di mai ku mas é so mai ku ku irma ku kunhadu ku kunhada, ami N ta mata tudu familia. Kuzê ku ta ten aver? Ami N ranja ku nha pitada roxa na kasa N ka ta sta ku el pamodi nha familia ka gosta. Ka gosta nho poko na piko nho mata kabesa. Kusa ki N ten aver si nha familia ka gosta di nha mudjer? Ami N ta kre pa ka gosta pa meti pa meti boka pa N ba mamadu pa N mata moku. Pa N mata pa N ta mata ki final ku final ku tudu. Pur isu nos ka ten munti kavernianu ten lingua radu ta junta ku familia ta ta papia mal di si mudjer. Dja N goia na txala. Ta papia mal di si mudjer. Ta papia mal di si mudjer aki da kazu ka besta ka gosta ten munti ki Ki ta Nhos sta na brinkadeira? Mosinhu ka nhos skese É já li Dia 26 Li na Lixonburgu Sabru Kamoka na Lixonburgu Nhos Ken ki kre panha bilheti ki sta na Lixonburgu ta ta fala ku mi N ta manda link I rapasi di Suísa Ka nhos atxa la bes Sta un munti rapasi di Suísa ki N ka ta pui na meiu di nhos tudu Mas sta un munti ki Ba ka ta masa di un manera dja ki Ten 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 un propi ki dja bai na kodi tilifoni ti ki ka ta bende tilifoni mas Ten omi ki na un anu dja kunpra mas di 10 tilifoni. Por isu ki nha mãe, por isu ki nha ka ta kaba pertu. Dinheru so kunpra tilifoni, mudjer ta manda. Mosi, mudjer, aki mudjer ta manda. Aki mudjer ta manda na omi, dja i tristi, mosi. Mosi, nha fala, ben abri mudjer porta. N dexa mudjer dintu kasa porta trankadu. Nha ben abri koitadu porta li, N ba kunpra nha, nha, nha kusa tumu. Mosi, nta ben kusa, nha ta txera ben ma, kada omi ta ranja si stilu di mudjer. Abo dja ranja mudjer dodu. Ke bo ki ranja? Mi kila ka nada ku nos. Ka nada ku mi, ka nada ku mi. Vamos. Vamos sim, conheço que sexta-feira também tá saindo novo música aí, Amizade Bonito. Amor. Diskulpa, N bai sta na live. Diskulpa, diskulpa. N ka ten ka termina un live, ne? Ah, pa, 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 busca. Pera, pera, skese. Que kuzê ku ta na mi? Quando na ta ta com dentro casa. A mi cara di Suíça, era di Suíça. Oi, você ainda conta a verdade, mi ta conta a verdade. A mim gosta de brincar, gosta de conselho, mas muita gente apanha conselho como mas ta ponta alguém dedo assim. Você a mim que pode sabe que você que tá passando dentro do casa. Só que muita alguém, um monte de pessoas E bo bu ta faze merda bu ten di frenti bu ten manda ken pa faze video mo si ami nka sta pa un algen ami ngosta sima sta li u ten un musika ta sai nta faze video nta faze video pa subi na vida bu tene un restauranti nta faze video ma video ki nhos ta faze ki bu ta oja algen dentu kasa ku si familia ta manxi ta papia so mal so mal di si mudjer abo ta ben ta mandan pa faze video sta un monti algen ki sta frontadu dentu kasa djoli gosi ki nka ta intende pamodi ki rapaz ta ba kafe ka ta kasa. So ke un kusa go, rapaz di Suíça ten un kusa. Rapaz di Suíça e ka, e ka ten visto sima rapaz di Portugal ku rapaz di França não. Rapaz di Suíça ten eh, visto di kumar di konta mintira. Então rapaz di Suíça, yo, assim, eu sou, então, não, não sei que vai comprar um kusa, mas nunca sabia para fazer vídeo. Nka sabia pa fase vídeo, só ki na fase vídeo n lembra ma n dexa mulher trankadu, ma mulher n da kumida, n da bebida, sta fartu. E ka ten falta di nada, graças a Deus. Sta dretu ba, sta dretu. So ki N lembra ma N fika dintu kasa. Yo ya nha txabi ya N pirdi, ya N pirdi nha txabi N ta pirdi, ya N pirdi nha txabi. Ago mi N sai ku si txabi N tra dintu kasa, mas ta bon, asi nunka ka ta bai, kusé ta bai. Kusé ki ta na lua pa fasi? Kumida ya N da-l. Ya N da-l tudu tipu kumida. Ago gosi N ka ten fla un kusa, N rapara un kusa. I Rapaz di Fransa ten, rapaz di Fransa N ka ta da mutu kulpa el, rapaz di Fransa é un monti ki sta zangadu, ki sta pilingadu. É kes minis ki gosta di di kes kasa la. N ta konta verdadi, N ten un monti na familia ki dja no senta ki aves bu ta oja, bu ta oja, nen bu ka ta oja algen manda, bu ta oja finadu ta anda la. Bu ta ntende? É pur isu ki N ka ta fla, dja N oja amigu ki N konxe kantu ki N oja, ki N oja detadu na txon, na gara ta durmi. Nhos ta atxa ma mi kel-la nha dizeju pa nha pa pa N ka ta kre ningen pa oja se fidju si. Ma ten un monti tanbe ki e dadu konsedju. Ka obi sta la so ko rapaz di suíça go so rapaz rapaz di suíça tem es tem mo rapaz mi ka sai modi ei tem rapaz di suíça ki kustuma mandan rapaz mo fla neto pora mo oxi nfasi bom negócio dja mandan 200 euro nta Deus ta juda ki nhos ta ten bom negócio propi so ki rapaz ninhun ka ten ninhun empresa não rapaz outro trabalha na jardinagem outro trabalha outro trabalha na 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 outro trabalha na na campo di na, na jardinagem, outro trabalha na serbente, outro ta trabalha di pedreiro. Só que rapaz ta fala, mas tem empresa. Mim ka ta entende que se empresa crescer mulher que tem lá na casa. Mas ka que você tem empresa, uma empresa hoje uma custa de 100 mil euros, que só que a mim ka ta entende. Por isso que se, olha, rapaz ta tem dinheiro, mas rapaz, rapaz ta tem dinheiro, mas só que rapaz também aqui querendo casa mulher ta pila. Credo, meu Deus do céu. Só que, assim, às vezes, às vezes tem coisa que não que tá pedir Deus tá dando ele. Às vezes não tá. Não, porra, a sério, não conta a verdade. Tem homem que tá conta mentira, tem que tá. Você não conta a verdade. Mim nunca que conta mentira para me falar tem cargo, casa que nunca tem. Mim só um flama assim, porque homem para cozer cadê mais que mim quer pouco. Só mundo que traca tchaca do Portugal tá ginado, tá de preto, que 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 lá, mas pare que tá pare mim. O rapaz da da sabe que você que o outro para 40 anos. A mim não, mim 17 anos tinha mim, mim 15, 14 anos. Que vai te coca, se quer comprar carro, comprar casa, comprar tudo coisa. Zangado esse é mais zangado que mim, nadado baixo, nadado aquele ali. Zangado es me. Si ka te kara ku kasa ami basta mudjer ka ta pun pera piskos kara ku mi. Abo sta makaku bia ka traba fatara tambe dintu Portugal nho ka da konta. Nho ka da konta. So ki rapaz di Portugal é ka si, Portugal é ka sima li, pa Portugal sta bu mulher trabalha di noti. Djan ka da konta, rapaz ta pura mulher trabalha di noti, di noti, di noti ta toma chada pa ponta. Gosi n ta fla tudu minis ta ba djobi kambra. La Vandinha ku la la kel utru ladu. Não, kel li ka sta na brinkadera. Oxi vida é so pa rapaz la di la di Suíça. Nos inda konta, nho ta kridita? Pô, nga ta nho na txon pensa em 50 euro em fasi kai ku na entra ali boa gosto de dizer, mas ka ta vida. Mas um kusa, moça ta conta a verdade. Tem um kusa que nta kre pa tudo alguém, pa alguém, pa nu, pa nu, pa, pa nu precia primeiro kel kusa ali, mocinho. Mocinho, na mundo que nu sta ali, Nah, vacina, vacina si mata mi kana kumi, nu ta mora no mo. Ka nu fla kel ki ta matadu dintu kasa u ta duru. Mosi makaku veio fla nessa mi ben sta dintu karu li nsin. Dintu karu ku gana entra kasa, ma son entra kasa. Mosi ten jo, ami ta fla un kusa. Ave ngosta di brinka, ngosta di korta konversa. Mosi nga ta fla un kusa. Aves na, na kel ki N papia djuntadu, mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é pa N sta dentu kasa ku nha mudjer pa N ta fala mal di nha mudjer ku nha família. Di kel ki N oja li sin kóma, N ta konta verdadi. Ami N ka ta pidi pa ningen dai na bo. E si ami N da, ami mi N ta kuida del dretinhu. Ma ka ta papia, N entra N ba dentu kasa, nton N ta sai ketu pa ka fla nada. Mosinhu, grasas a Dios, N ka ten nada ki kexa. E ka tudu kusa ki N ta kre fase ki mudjer ta seta. N ka ten da pa mi N ka da nhol nin sin. Ten munti kusa ki N ta faseba antigamenti, logu antis di nu vivi djuntu, pa nu vivi djuntu, e fla-m kila N ka ta seta. Kel-la N ka ta seta. Agora go, mi go N ta skodje kal ki mi N kre. Si N kre vida di bandidu ô vida di kazal, N ta seta. Sô ki monti di nos kabuverdianu nu ka sabe pâpia isu. Pa nu pâpia ku no konpanheru. Nos nu sabe pâpia ku kunpanheru é ku grita, é ku manda, ku toma tilifoni, ku kila, kila. Sô ki un monti algen ka sabe kuse ki é filisidadi, ka sabe kuse ki é amor, mosinhu. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é bo sai di kasa. Na bo, anti, abo sima sta li, N sta na rua, N ka tene trabadju. Bu bu ta poi ku tudu algen ma bo é sima ki bo é xefi. Ta mostra karu, ta u ta mostra karu, ta mostra katrapila, ta mostra bisikleta, ta mostra. Ma ninhun ka ta mostra la si kasa dentu ku si mudjer ku si mininu. Ninhun ka ta mostra realidadi ki ta vive. Realidadi ku ta vive sima kel mo la Fransa ki mosinhu, algen manda mensaji di un manera mutu pisadu. Algen manda mensaji ma kel mos é un mos ki trai na mudjer ki ba kadia ki ben di kadia, kel mos ki fan di bedja o ke. É un mensaji ki mi, mosinhu ami. Mi si ami N ka ten koraju di txoma algen pa N fla algen di un algen ki N sabe mintira. Ah, ma kel mo la, ma mudjer, ma mudjer larga-l, me da na mudjer, me ba kadia, ma mudjer larga-l, isu, mas akilu, me ta suta mudjer, munti paranoia. Mi sinplismenti, mi nunka ka fla nada disu. Pasa un simana, dos, mosinhu, ben un era, aves munta algen ten ódiu dintu nos. Mosinhu, ka nu transforma nos ódiu pa nu pui na kulpa di algen. N ben txoma kel mos na vídiu xamada ki nu ta papiaba un asuntu, otu asuntu, e kusa ki nunka ka ta fla-l. E txoma-m ki e fla-m sin, e e fla Nelson, oia, e yo, bon, e mostra-m si sogra, ki é difísil pa poi a sogra, si sogra, mostra-m si fidju, mostra-m si subrinhus ki ba na kasa pa fase festa, N oia un kusa diferenti, fla-m, mi pensa ma mos ba kadia i era nha mudjer, N fla, ten algen ki ten ódiu, mosinhu, aves nos, aves sima sta li, un monti algen ta oiau ta fase vídius, ta pensa ma N sa ta faita ruspetu, no ta da, no ta da konsedju, ten monti algen ki ta ben ten faita mo ka bo mai, puta ki pariu, suma ta mosinhu, mi kila ka nha praia. Ami nha praia mesmu divirti sin di vez en kuandu ta fla pitara pa pitara tanbe é doxi di di doxi tambi sima pai munti omi tanbe ka ta gosta di pitara fla rapaz di Portugal tanbe un munti un restu ka ta ata trena txeu dimas pitara ka ta mutu gosta ben mi ka sabi kuse ka nada ku mi ami basta nta kre tudu kes omi ki ka ta gosta di mudjer pa pari pamodi son munti omi ki ka ta pari pamodi mi so mi nka pudi pari mi nka mi so mi nka pudi pari so ka nhos xatia bu. E yo e mo la di site, no pa di site tambe, e senhora pa di telefone. E nada fasi ku nunca tem. Mas você vamos contar um, contar um coisa. E a vez, a vez sim, mas ali. Mocinho, a vez tem um dia encontra com alguém, pessoas que mais ou menos grande, falam assim, Nelson, mostrar ele próprio. Ele falou, Nelson, vamos falar uma coisa. A vez tá na casa com minha mulher, minha mulher tá acredita tanto na voz de uma maneira que nunca tá acredita. Ele falou, não pega, porque acredita tanto, bom, ele não tá era. Ele falou, Nelson, Sera ki tudu ki vídiu ku ta fla si algen ta kontau? N fla, yo, vídiu N ta fase nha vídius. Abo ta kontan di bo, ta kontan kel-li, ta kontan kel-la. N ta imusta, N ta fase vídiu di nha manera. Mi N ka ta fase vídiu pa kontra mi, pa fla ma N fase vídiu pa bo. N ka ta limia bu nomi. Ami N ka ta fai ta ken ruspetu. Subi na komentáriu ku bu koba, N ta, N ta, N ta risponde-u. N fla, algin, monti algen ta obi kuse ki N ta fla, ka ta da mi ninhun kumida pamodi e ka ta da, e ta, e ta invida ma N ta fase pa el. Un monti ki ta da na mudjer. Nton mi ta fla, Mosinhu, mudjer, nu ten un manduku, kel po bunitu, kunpridu, gordu li. La di matu, kel-li ki é pa da mudjer ku é ma pa sota, tra-u da ku é na rostu, tra-u da ku é na kadera, sota. Mo é pa nu trabadja pa nu da fidju no fidju kumida, ma kel-la munti algen ka sabe. Munti algen ta panha se mo ta da na mudjer, ta da ku faka ta mata. Ami N ta da mudjer ku nha fakon, ku nha mandukon ki Deus da-m. Kel-la N ta da ku el, N ta da ku el, N ta da ku el, ta pari, N ka ta da dinheru, N ta da mo la sai ta da mini kumida. É ma nada. Eu, eu sou go, sou go, ki pergunta-m, N fla, yo, N fla, si bo sta li, bo é un algen di idadi, N ta mostra-u pa omi, ka mintira. N mostra-i más di 20 mensajen. Ma mensajen ka ta da nen pa e lé, pamodi é sima un Bíblia interu. N fla, Nelson, N ka ta kridita, nha mudjer fla-m, bo ta mandadu, N fla, konba, N ta fla un kuza, ami na vídiu ki N ta fase ka pamodi ma N ta N ta difende mudjer, mo sin. Ami N kustuma difende mudjer, ma N ta na kudi mudjer. Ma munti algen ka ta rapara kela. Ami N ka ta fla so ma mudjer, mudjer é ka santu, mo sin. Ala nha ala makaku beju dintu Suíça la sta maradu dintu kasa, sta na kadia na korenti, korenti konta txiga trabadju ben pa kasa. Ma é kela ki bazofa. A ves nos me ki nu ta panha nos kadera nu ta sota ku po. Mosinhu ti oxi nu ka nhu ka ta lembra na la Kau Verdi nu ta pua spinhu na txon pa algen masa a ve manhan sedu no ki ta masa. Mosinhu na mundu ki nu sta li nsin tudu kel maldadi ku ta fasi pa algen i ta kaba ta volta pa bo un dia. Ami N prendi kela mosinhu. Ami un ben N ka ta N ka ta mata ta N ta N ta sai N ta larga mi dintu kasa ke N kumsa ta ta ranja mudjer ki mudjer mata mi ya. Bazan pankada ki ia mata-mi, pun feru kenti riba bariga la bira do, nho ka da konta. Oxi N ta da konsedju, ma é ka pamodi ma N ta rabaxa nun omi, no. Modi ki es tipu ki N ta fla li la Suísa, ben ta fla di manera si pa ka panha so kel mos, ta fla di tudu pamodi sta munti sukundidu. Imajina un kusa, na konbersu mos ta junta ku familia ta papia mal di mudjer, mudjer tanbe ten ki ta uza, ma e uza un kusa ki el ta fika fraku, pamodi si bu uza bu fidju. Pa pui bu fidju kontra mai é un kusa mutu prigozu mosinhu. É un kusa mutu prigozu pamodi amor di mai ku amor di mudjer é diferenti mas mosinhu ave bu ave porta ave bu ta xinta fla pora mi ranja mudjer pa ke mi ranja mudjer ma mi ka ranja mudjer pa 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 N ten amizadi ku nha mai bu ntende bu ntende é kel la ki N atxa ma mina sta un bokadinhu eradu pamodi manera ki e papia la ma si mos papia ku mi kusa mi da mi ta da mos pankada i ka mina é grandi mina é grandi. I tanbe N ta fla, Konpa, nhos ki é pikinoti, nhos para di ranja mudjer grandi, ha? N ta konta nhos verdadi. I mi na, mi na ten un metru i 83. Mi na ten pé ta kaisa 48. Mos ten un metru i 50. Mos kel-la sta sima koxa di frangu dentu di pratu ku batata. Kel-la N ka ta fla verdadi pamodi na ki fotu ki N oja di si kasamentu la, Koma ki N ta konta verdadi? Abo, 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 abo gosi ki N era di idadi. N ka kre flaba i tudu, ma ten un monti omi ki ta ta kunpra pistola, ta pu bala, ta mara korda, ku ta di ta ku korda maradu na obu ki ta intesa, o intesa o kusa ta puxa. Ami N ka ta ranja mulher más grandi ki. Ami ranja un minina la Kau Verdi, uma pesona, mina so ta nha mata ami. Ala N kusina na baria li ka ta kaba pa pa mori. Pa mori, ma é kuse? É kel-la ki N skodjeba. Ma mu, mu, osi, osi N ta konta nha verdadi. Ami N ta konta nha verdadi. Mi N ta kre pa tudu kes omi mintirozu ki ta konta mintira, ma es é kel-li, ma es é kel-la, ma es é kel-li, pa mudjer sota. Abo, kuse ku ta djunta bu mai ku bu familia? Ma so ki ke ku ta da e fatela, mosinhu. Ke ku ta da e fatela, dja N odja un monti algen, mosinhu. Dja N ti konversa propi di mai ki fla ma ta timenti e ka mori, ma ta dizeja anti e mori pa e sipara se fiju ku mudjer. É un palavra mutu pisadu pamodi kada ves ki nu ta meti boka na nos fiju pa ka gosta di kel pesoa, nos fiju ta gosta más di kel pesoa. É pur isu ki nu mosi nunka ka nu ka nu tra un algen di kel kusa ki ki nu ta dizeja pa Deus da nos, ki oxi nu ka dadu. Nu sta na rua di igreja, mosi, nhos igreja li. Deus ta abençoa, ta ah, Deus ta abençoa de que mola, bo, mola, mola, mola e piquinote, mas piquinote, mas gordinho, mas mina é uma grande, credo. Ao que mina ta pega mola, ta pega, ta, a você mostrar, você mina pega mola come, engole, e ka ta kadia, ka ta saber onde que é, para trabalhar em casa. Mas nada. Igual só que então gosta, tem um monte de homem que está passando, mãe. Mocinho, ka nhos skese, mocinho, sexta-feira ta sai, ta sai un música que ele ta bai pa un monte de mentiroso, rapaz de França e Suíça, geral, mundo inteiro. Ta fica, ta, ta da ma bo é, ma mi é bo amigo, ta mas ta rinca na costa, amigo é kel ki na hora triste ta da pa bo. Tino, mo ya fla ma Tino ta da na música, mi ta da na vídeo. Mocinhos, amizade, amizade verdadeiro tem sim. Só que um monte ka sabe amizade verdadeiro ku se. Mocinho, amizade, pode ter amizade com pessoas, com mesmo pode ter mulher dentro de casa, põe o gosto de companheiro. Amizade verdadeiro, que que às vezes você faz será que alguém sala para bo, para falar como, como fosse aquilo. Mas nós que gosto de gente ali sim, então marinca cai para olhar aquele uma ou bonito do ali. Tudu algen ta, es ta txoma kunpanheru pa ben, má ka ta parse un algen pa fla, Nessa, ka bu fase. Amigu verdaderu é kel ki ta sta la ku bo. Amigu verdaderu é kel ki ta, bu ta tra bu múzika ta partilha. Amigu verdaderu é ke pesoas ki ta punta-u bu dia ma ki bai, ke pesoas gosta di nsinal-su i bu meste algun kusa, un kazu, sta la pa bo. Kela ki, má kela ka ten. Má un monti amigus ta sta amigu. Sima mi, sima ta, mi ten munti amigu. Abo mola di site. Nhos oia, abo ke mola di site la. Ke mola di site e ta pista ke ntrus ka ta da la. Abo ke mola di site la, bo pensa mi nha amigu. Nha amigu, e ta sta li na live li nsima pamodi, pamodi, pamodi dja sabe mi é famoso, ami é riku, e por isu ke ta fika nha, nha fan. Ma mi, e rapasi Zé Milindu, mi oca mi staba nha amigu. Oca ma si staba la fundu di txan di nona la nsin, ki blokia mi. Mas ntende? Ki blokia mi tempu antigu na vida. Komu mi é famozu, ami é omi bunitu, bazofu, paridor, ta da kumida, mudjer ka ta sota, dja sotaba na tempu antigu, gosi nho ke ta sotadu. Mi N ka da konta. Ami propi si N da konta ma makaku bira sai ta sotadu, kila N ta pui na N ta pui propi. Ma kila si otra katxa ka yera la kila ka tra pa sotadu. Ma mosi N ta konta nho verdadi go. I no no bai no ben, dja sta na ora pa N ba toma konta di mudjer tambe. Abo mola abo sai tu ka ten nada mina abo sai tu es ta futa no miu es ta futa abo moja ku son na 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 futa na ta futa cabra mozinho conversa sai mas deixa mozinho que eu esqueci mas sexta-feira ali sexta-feira sexta-feira ta sai novo música de Tino no tudo para no banho tem fazer live que dia para no rakacha cadeira Pa nu pa nu da ke mural pa nu odja verdaderu Tino mosinhu ta konta nha verdadi ka modi ka ten ka mostra un kusa ku otu ma mosinhu ave ten e ten un musika ki ta da algen bafatada ku palavra rixu ami kustuma da bafatada na musika ma N ta finji mi ka mi ka sta la tudu omi dja toma CVMA tudu dja toma tudu kes genti mau tudu ta toma bu ten mosinhu ten kusa ki ta fladu ke ke di ke di César bu da-l. Kel ki é di bo, bu da-l. Ami sima sta, ami di vez en kuandu ta fasi nha vídius, ami N sabe ma maioria di pesoas ki ta sta na nha live senpri sabe ma N ta papia muntu kusa verdadi. Ka pamodi N ten ki ta si Di kel jetu rapaz 18 ka ta pista. Rapaz 18 ka ta pista modi? Ta toma ka ta da. Pergunta makaku vieira, pergunta Nilson di site la. 3 trus ki N ba ku el, N para la si kasa, ya ta to pista-m dja pia ba un kasamentu, ya N tene N tene mo ki toma 3 tru pia ku kasamentu, e kre e tinha sangi o, bu tinha mostrason o, ami tanbe N sta di oru N ka da konta, ta toma N ka ta da, no dja N fla li nsin e pista e pista ka da ma fika ku el, va dipos ta mandan dinheru di trus, trus e 140 mil eru ki N kunpra, N pensa mi trus e baratu, pur isu e ka dan. Mas mosinhu un kusa bo, mi i mi N gosta di ben na nha live, N gosta di di fala un monti senas, so ki un monti algen. Munti algen ta xatia pamodi N ta fla mesmu kusa ki el ta fase. Mosinhu ta konta verdadi. Yo, Jair la di site, la di site kustuma fase un vídiu. Mosinhu, tudu kel vídiu ki el ta faseba, N ta faseba so kel kusa, kel kusa. Ma nhos atxa ma N ba komenta? Ma N ba komenta? N ka komenta, N ka komenta, N ka faita ruspetu. N fla, Nelson, N ben djobe, N fla, si é mudjer ki fase ami tanbe, mesmu kusa ki N ta fase li é modi? Si mudjer ki ta fase ami mesmu kusa ki Jair sa ta fla bu ta fase, mudjer dentu kasa bu ta raka mudjer dentu kasa bu ta sai bu ta bu ta konta mintira ma ta ba ter ku pesoa bu ta kamba Fransa ba ter ku mudjer avion ta aves un Fransa sesta fera bu ta deta ku mas di 4 mudjer bu ta ben ku rosinha besta ku ku bo pilon di pitara dentu kasa bu ka ta bu ka ta da valor aves bu ta kumesa odja omi ten mudjer dentu kasa bu ta konta mintira ma bu ka tene e un monti sena asin oxi N ta oxi N ta fla ma e tinha rezan pamodi kila e un kusa ki N ka ta dize pa Deus dan ke forsa pa N fasi mas. Bô intende? Ami quando ta kre nos tudo mozinho, só vi um monte de coisa go. Rapaz disso que não comigo não, me só um fla um verdade ali. E, e também tem muito rapaz disso que tá contando que é mentira com empresa, com aquilo, com aquilo. Nós para com quem tá mentira. Ah, porque nunca tem nem sexta classe tem empresa de cozer, empresa de cozer. Empresa de mulher tá mandando não. Empresa di konta mintira? Nha para di ke konta ami nka kre a sério a sério a sério tem um omi ke konta mintira te manda 200 euro di mintira ke konta ke konta 200 euro mi ka sabe undi ke ta atxa foto di katrapilha ku munti kusa munti kusa so ki foto di katrapilha bu ta oia na chapa matrikula ma kel la mi ka di Cabo Verde bu ka ta oia na pedra pedra ka di Cabo Verde tera ka di Cabo Verde pamodi Cabo Verde di nos é tudu seku la ke so si ami ka ta intende ta konta mintira ma ta mi nha obidu tambe nha 200 euro tambe ta bon pora ta konta mintira so ki N ta fla ka meste konta mintira no. Ka meste konta mintira mosi. Ami uniku kusa ki N ta fla Nhordes pa ka faita-m é nha pon dintu nha kasa, pa N sabe di nha fidjus, pa N sta filis dintu kasa ku nha mudjer. N ka meste pira-m karu ku kasa, ku pira-m vida ku saúdi, pa seka diabu labanta pa tudu ku bon ku la. Sima N ta labanta li, pa N da kobu kuatru dia. Ami N ka meste da-m karu ku karu, nau, nau. N ta li otra nporta di grasa. Ka trapilha, kredu, sima ta mata faxi. Nau, N ka meste da-m. Impresa, omi ki, omi ki nen, nen, nen ka bali seu, dja ten katrapila, dja ten impresa di kel-li, di kel-la. Mos ki ta poi, ami ka sa modi ki es ta konsigi pabia. Si fladu, e sima mi tanbe, mi tanbe, N kustuma konta mintira ki, N kustuma konta mina mintira, mina ranja ku mi, kel otu dia N ka sa nen kuse ki N fla mina. Si N fla nho, ma N ka kustuma, N kustuma, mosinhu, mintira bes ta, mosinhu, mintira bes ta pui na burgonha, mosinhu. Mosinhu, ami N kustuma konta mintira di un manera ki, ki, mo, konta, Deus ta ta kre, N ka ta konta nho gosi. Mo N kustuma konta mintira ki kansa-m rixu, mos. Ki tudu algen ta pasa pa kel kola bu ka ta konsigi pasa. Trabadju ta parse pa la bu ka ta bai. Ta ten festa pa la bu ka ta bai. Ta matadu porku pa la bu ka ta bai. Pamodi konta mintira. Ka meste konta mintira no. Ka meste ta konta mintira ma ta konta mintira ka mudjer ta sota ku pau dentu kasa. Aves ta konta mintira ki aves bu ta bai nen kumida pa pa kume dentu kasa ka ten. Omi ki ta fla ma ten impresa ki ten tudu kusa. N ka kre papia di ke kusa li pamodi bu ta fika tristi i ta kontinua ta konta mintira. Tonda kai na mesmu kaminhu. Mora ku empresa di ta bende mais di 200 karu pa mes, ka ten nin pratu di katxupa pa kin kume, pa kin kume. Nta nta ba ku katxupa di li nta kume. Porra. Foda-se, pa para di konta mintira, pa para di konta mintira. Ka mi, ami, ami nha empresa nha fanadu ki nten tuka djala nisan. Zeka diabu. Kel-li é nha empresa. Kel-li da-m, N ten 10 karu na mundu, 10 mininu, 6 matxu, 4 fémia, i inda N ten prindadu más di 14. Kel-li é nha inpreza ki Deus da-m, ki N pari. Agora pa un algen ta fla-m mi ten inpreza, bu ta se kasa, nen agu kenti ka ten pa toma banhu, i nen Sufáji ka tene dentu kasa, nen pa bu fla mi ten sapatu di marka ka tene, bu ta fla ami ka sa inpresa di inpresa di konta mintira. N ta konta mintira, algen ta faita ruspetu ku nha obidu, nha obidu é mutu, nha obidu é mudjer, mudjer ta pun lingua dentu di obidu, ta namoran, nho pensa ma mi é sima nhos ô? Ta konta mintira, modi dja nu pega na konta mintira, ta kontinua ta konta mintira. Pora, mi, nau, kila N ten ki ta fla pa para, pa para, pa para konta mintira, pa para, pa para konta mintira. Mudjer ta konta mintira ti ki ta pun, ta pun na prublema te ku mudjer dentu kasa. Como gosto de dizer, tá falando, tá Suíça. Em cima também tem um lá falando também que conta mentira, mas eu eu falei, não, falei, só que teve um para ali na casa, falei, como, minha aqui tá França, gosto de ter mulher, quem tá falando, tá sempre com minha mulher. Não tá parando na casa de alguém, então vai para o hotel, então trabalho. Nau, ben bu ta para na nha kasa, mos. Fla kantor ta para na nha kasa. Mos ta mora na un kua, ta mora na kasa ki ten 3 metru kuadradu. Abo ki ben ku se, mo? Kasa di banhu bu ta Nau, N pasa sabi, N pasa sabi pamodi si bo bu ka staba la mi N ta more ku fomi ntu Suísa. Mi N ka ta konta mintira. N ka ta konta mintira. Mi si, si va ka sta, bon, vai ta faze parti di família, bon, vai la di nos zona, família tudu kria juntu, nu kriadu sima ba, sima família. N ka ta konta mintira pamodi e va ki sta li nau. Ami da N kustu, N ta konta, N ka ta konta verdadi, N da kustu ku txoma va. N fla va, N ta konta verdadi, nu sta tudu ku fomi, ka ten kumida, na koki algen ta resebe milhon di dinheru. Nu sta ku fomi, baria, nada ka ten. Kantu nha mudjer, mudjer go ki ten fomi go ta fika go uma kabelu en pe. Va kel ora txoma si mudjer ku si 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 N ta fla si mudjer ku si mai, pur si N pa mi N ka sabia, N ka baba kasa di vati oxi. Mosinhu fasenu fasenu dos tipu nu rabenta kumida ki kuadja N poi mudjer prinha fla. Ma ki va nen ka sabia mi kantu txela pur isu ki ta fla bu ta ten algen di bu zona bu ta ba un pais bu ka ta txoma algen pa pa fala ku el aves bu ta meste kel algen bu ntende ma rapasinhu di gaita dja fika ku fomi ki dinheru dja ka murxa na kabesa kel otu mos pe dja intxa ka ta da pa sta mudjer kabelu ka ta deta dentu ta mata pa na festa i ami tanbe zé ka diabu dja perde ntu ka ta pai ku fomi N ka ta intesa N lenbra di va nwe va ta ben la N da kel ora si mosinhu É sima ku sta dintu fundu di posu oi argen ku sa ta oia ma ta mori oi argen sai ki fla N ta mandau korda pa subi Mosinhu nu bai kel ora meia noiti nu ta korda argen ba korda familia fase nu kel un kumida nu bai nos era un 5 6 pesoa kada pase so bariga di mutor ku bota mudjer fase panela di 3 pe. Pan di kumida ku karni ku tudu mas mosinhu nen pikanti ka fika N ka ta konta minti nen pikanti ka fika mi propi N fika di agradese ma mi ten un burgonha ki dan des ki dan medu txoma propi pamodi si N fladu pa N paga pa N paga di volta si é pa paga N ta paga mas di 7 mil eru N ta paga mosinhu fomi tuma na no di un manera istu é si N sabia propi nu ka ta panha kes sufrimentu ki nu panha la N ta fikaba na N ta fika la ku va ku kasa ki ta da pa nu mora mas di 8 familia dintu kasa. Abo ta fika, bu ta tenta, bu ta bai bai deta na kanapé, kanapé nen kubertor ka tene. Ami tanbe djuga, ami, ami, ami ya. Ka i so por isu ki N ta papia, ka ta kontenti pa para. Pamodi ten kusa, si mi é bu amigu, N ten ki ta parau ku, ku alguns senas ku ta fasi. Abo mesmu ku yo sobi yo fasi eradu, inda bu ta kontinua bu ta kontan kel mintira. Mesmu mintira. Ma e ka kela eu dja N ta, kela N ta pui pa la pamodi kela, aves ta ten algen ki é duenti, ta ten algen ki meste tratamentu. Ma ten kel algen go tanbe ki sta ta panha duensa ta leba pa kasa. Bu ta mustura bu familia la Kau Verdi ku un mudjer ku sta dentu kasa. A ku ta meste pitada kin ku ta txoma? Bu ta txoma mamai la pa trazeu pitada? Nau. A ku ta paga renda bu ta txoma mamai? Nau. A ku ta meste mama pa txupa? É mai ku ta txoma? Nau. A ku nhos meste fase kafé sedu ku ta sta ku raseka kin ki ta dau kumida? A ki ke fatura ya pasa kin ki ta dau? É pur isu ki N ta fla. Nau, e ka ta pega, se pega ta djan li. Abo, abo, abo kel abri, abo kela ka ten forsa nen pa, ka ten forsa, ka nen panela dintu kasa ka ten, ka ten forsa pa briga ku bo sima n'oiau toro nomi la. Abo kela so si pepu dau atrasu nton. Pur isu N ta fla mosinhu, nos tudu ki sta li, mosinhu ami si N ka pudi risibi algen na nha kasa, N ka ta kumbidau. So ki mi algen ta ben nha kasa, e ta fronta pa N ta intxi bariga di karni ke ta bai, ke ta bai ku bariga riba kabesa. Ntende? É por isso ki N ta fla mosinhu, aves nos kau-verdianu, aves nos mesmu ki ta buska nos prublema, aves nos mesmu ki nu ta finji di un kusa ki nos é otu kusa, bo ta ntende? É por isso ki N ta fla nos tudu ki sta li, nu toma kuidadu pamodi na mundu ki nu sta li ka ta da pa konta mintira txeu mosinhu. Gosi di nsin, ata da suma mi abazobu, ma N ten kel-li, ma N ten kel-la, ma tudu algen ta ka sabe. Tudu algen ka, ami imajina, sima sta li N ta da ma mi N ten karu, kasa, ten tudu kusa, i abo gosi di nsin, N fala ta txiga Luxemburgu, gosi di nsin, ta txiga ta fla si, no, N ka ta panha nesa pa nesa, é omi ki ten inpresa, ki ten kel-li, ta fla, kel-la nen kau deta ka tene. Nhos pensa mundu ta pai, por isso ki n ta fla, nu invita konta mintira. Nu nu invita mo sin. Nho, dixa un bruku kadera na rua pa omi xinta, pa xinta pa diskansa kadera. Mas ainda nos é riku. Por isso ki n ta fla mo sin, nos tudu, nos tudu, mi n ta kre nos tudu mo sin. Nu pidi Deus pa abensuanu dintu kasa ku no familia, ka nu mustra no familia ku algin mo sin. Oia mora ke mos tambe la di Suíça, ma ke mos la e N odja, N odja e un algen ki ta mustura munti kusa dimas. Konpa si bu mustura mai ku mudjer, ku irma ku mudjer, tudu. Pamodi nunka fiju ka ta sai konta si mai na, na, na kosta. Gosi pudi sta di frenti nha mai, dintu ku N ta papia ku el na tilifoni, dintu nha mai, N ta tenta da oki nau pa ka fasi mamai. Ma so N sai di ki N ba trabadju, N ta pasa tempu ta fala mal di mai. Bo sibi kila kusa ki N sabi. Bo N ta fla no studu, ma si bu kre ser felis dintu bu kasa. Da un mudjer prioridadi na txeu sénas. É sima bu ta odja monti mudjer ku ómi ta briga dintu kasa. Pamodi mudjer ka krê un ómi pa sta ku djobe kel amigu di bo la nsin, el ta ben deta fika ta djobe mariadu. Nunka ómi ta sta. Mosinhus, ami si nha mudjer fla N ka krê kel amigu la pamodi N ka gosta di ben nha kasa, el ka ta ben nha kasa. Pamodi mi ai ki ta paga renda e ka nha amigu ta paga renda. Si nha mudjer ka gosta, pamodi monti di nos nu ta ba kasa di algen, nu ta bai nu ta faita ruspetu, bu faita munti algen pensa ma faita ruspetu me ku bai ku palavra ou ku bebi ou ku kebra kopu, nau, ten faita ruspetu ku odja ku odja. Ou seja, mi é omi omi vividu. Pur isu ki N ta fla monti mudjer dja fla si, ki ami si nha mudjer fla si, Nelson, N ka kre pui trás kila na rua. Si nhos é amigu nhos fika la na rua. I nen ka kre pui nha si nomi dentu kasa. Bo sibi kuse ki bu ta fasi, kusa bu ta fasi, obi ordi kuse ki mudjer fla, pamodi mudjer ta manda na bo, mudjer ta sentiau. So ki nos e ton buru nu ka tra konta. Bon si, N ta sa di live, N ta toma konta di mudjer i dja sta bon. Rapaz di Susa, ka nhos xatia. Suisa ten bon omi, ma tanbe ten mintirosu tanbe aki, patrugon ku la dia. Luxemburgu tanbe, N ka meste fla. Fransa, duenti sta txeu dimas. Purtugal dja, kela dja, Purtugal. Es ta es ta sta tudu bazofu so fin di simana. Sesta fera ku sabru dia dimingu ta txá ku dia modi ntu ka dia. Verdadi pa fla, mo sinhor ka nhos skesi ma nho ki sta na Luxemburgu ki kre kunpra bilheti pa Vanity pa Bauia Kamoka e ku si grupu na Vanity 26, nhos ta dan fala n ta manda nhos link nhos ta kunpra na internet. I tanbe ka nhos skesi ma sesta fera ma nu tene amigu di verdadi ki ta sai di Tino Militina pa nu da ken mural. Nho fika dretu. Rapaz di Suíça, ka nhos sabe nau. Ami nta fla verdadi, ma si nhu baxi na nhu pa djobi nha vida, nka fai ta nhu ruspetu, nka fla nhu pa nhu dai na mudjer. Mi nfla nhos pa nhu ruspeta nhu mudjer. Nfla nho pa nhos ka meste ta fika ta konta mintira tanbe. Pora, na nha obida ka e ka tikera diskansu nau. E sta bon.